Tuhin Bethel Ministry hai Aizawl an kir nawk ta ding a na. Vawizan khan crusade kan zo a. Vawizan hi dar 1 relin fe nawk ta ding a na. Station-a kan lo nghak a nih. Hi an thuomhnaw phurna a ni a. An saw, an saw motor. YouTube atan thlana video kha ni dawn si a. A nuam em? Nuam khawp mai. Ricky-a pawh rawn thleng chiah. Kan channel-ah in lo en dawn nia aw. Thuomhnaw an lak thlakpui mek a. Hei, U Marema, Deputy Speaker, Bethel Ministry. Ka fel ve a. Aw. Hello, kala. Aw. Tun thuomhnaw hai an kei thlak zing a nih. Chun khuva khu worship team. Hi hi New Haflong train station a ni a. Direct in New Haflong to Sairang an fe ding a nih. Khuva khu. Hei, U Mala a ni a, ama hi. Keyboard hmettu kha a nih. A nuam tho em? Nuam khawp mai hei. Thleng hma a, rest man dawn a. Nia. Hei speaker, Tlangval Frederick. Aw. Zanin an haw dawn ta ni, Aizawl lama. Aw, aw. Aw. Hei, i lo thlak kei na te kan lawm lutuk. Awle, kei pawh ka lawm e. Aw, kan lawm lutuk. Tuhin train in an fe ta ding a nih. Train hi dar 1. Hi, Tlangval George. Bible-in a sawi dan chuan, pawl ho ṭhalaite hnena ka sawi duh a nia. Thil hi chi hnihin a kal dawn a, a ṭha lo lama kal chu na takin an kal dawn a, tichuan a ṭha lama kal chu nasa takin Pathian a hmang dawn bawk a, chu chu Bible-a sawi a ni. Chuvang chuan ni hnuhnunga thil thleng turah khan a chhe lam nge kan nih dawn a, ṭha lam. Chuvang chuanin a ṭha lam Pathian hman kan nihna turin tun aṭang hian seek first the kingdoms of God a tih ang khan Pathian ram zawng ila, tichuan Lalpan Thlarau Thianghlim te min chhun khat ang a, he hun hnuhnung kal zelah hian a ṭha lamah khawvelah revival thlentu, Muolhoi ṭhalaite, Assam ramah revival thlentu, India ram tial chhuaktute zingah kan telna turin theihtawpin tun aṭang hian Pathianin kan thinlungah hna thawk se ka duh hle mai. Awle, a lawmawm hle mai. Tuhin an inchibai a, rel a hung ta ding a ni si maw. A ngai um ding a ni speaker pa hi. Ṭha e. Tuhin thuomhnaw hai an hung kei dawk ta a, Platform kan inthleng ding a na, platform number 2 tieng kan insawn phei ding a nih. Kan channel ei lo en dawn nia aw. Hei, tuna speaker nen. Aw. Kan kal dun mek a nih. Hei, zan dar 2 vel a nia. Min lo thlah vang vang a, kan lawm mai. Hei, tuna Aizawl lam an haw tawh dawn a. Tikah nge kan inhmu leh dawn? Youth Festival-a kan hmu dawn lo mi? Aw, Youth Festival, December. December-a. Date engzat nge ni dawn? Second week. Second week-a maw? Ṭha lutuk. Hei, video rawn entu zawng zawng kha. Aw. Mizoram Youth Festival-a in rawn kal theuh dawn nia. Ni e, kan hmu vek dawn nia. He lam, Assam lam aṭang pawh kal vek tur a thei thei chu. Speaker, hei, Tlangval Frederick Lalrindika a ni dawn a. Ni li nge kha? Eti maw? 4 days tiraw? 4 days, aw, Tuesday to Friday. Tuesday to Friday. Nia, Mizoram Youth Festival-a kan inhmu theuh dawn nia. Hmu vek dawn nia. Hei hi kan rel chuongna tur. Pui khawp mai. आज ये हमारे जो मेहमान हैं, ये लोग जाने वाले हैं और ये है उरिकी और इसे हिंदी नहीं आता है। इसे बोलना A dik lo, a dik lo. हम उरिकी को बहुत याद करेंगे और उंगा का, और ये है हमारा उंगा का, और ये है जामपुई, और हम हैं हाफलोंग स्टेशन पे। हमें बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन साथ ही साथ हमें बहुत याद आएगा इसका। Hei, kan rel chuongna tur rawn thleng a, mahse kan book sual chiang. Kan rel chuongna tur hi kan book sual chiang mai. Ricky chu mut chhuak tawh a ni maw? Ha? Khuangpu pawh a mut chhuak tawh e. Tuhin ṭhalai haiin iemani zatin thla an inlakpui mek a. Tuhin an hlang nawk nawk an ta, an rel a hung ta. Bethel Ministry tuhin Aizawl, Sairang, Aizawl panin an suok ta ding a nih. An rel khawm a hung tlung ta a. Tuhin zan dar 2 chanve a ni ta a nih. Lam hi an tar met leiin lai hi. Tuhin Haflong a inthokin direct Sairang Aizawl a pan ta leiin Mizoram inzin hai hung awlsam ta. Anni khawm hi tuta crusade dingin lampui sit lei khan lampuia hung ding kha an huphur em em a. Pathien remruotna khawm a lo ni thei a nih, hi rel a hung tlan a. Tuhin tlung takin relin an hung tlung a, rel tlung takin an fe nawk ding a nih. गाड़ी संख्या 15609. Crusade ei venga ropui takin Muolhoi an hung nei a. A hlawtling hle a, damna chang le thlarau le taksa damna chang tam tak an um a, chu lai chun ei lo inṭawngṭaipui ding ni raw se. Speaker, rawn bye bye rawh le. Bye bye le, bye bye le. Aw, kan inhmu leh dawn nia. Nunghak tlangval khawm iemani zat kan fe a, a van thla ding hin. Hi hi an rel chuongna ding chu a nih. Is ready to depart from platform number 1. We wish you a pleasant and successful No problem, no problem. गाड़ी संख्या 1 Tuhin rel fe ding an ta. Muong takin hin Aizawl zinga, zingkar dar 7 dar 8 velin Aizawl tlung takin an tlung nawk ding a nih. Bethel Ministry hai ei ṭawngṭaina mi tinin ei lo hriet ding ni raw se. Tlung taka Aizawl an tlung theina ding le rawngbawlna ding tuhin hi zo a hin. Thenzawl-a November ni 4 inthoka ni 7. Rawng an bawl nawk ding a na, chu a ding chun ei ṭawngṭaina mi tinin ei lo hriet ding ni raw se aw. Tuhin an hang fe liem ta a. Keini khawm hi JLCC ṭhuoituhai le KTP ṭhuoituhai le iemani zat kan um a. Keini khawm in tieng kan inlawi nawk ta ding a nih. Tlangval zet ta. Hi tienga mi hi Guwahati fe ding a ni hi. Rajdhani Express tho a nih. Le kha chena khan vawizan video ei suktawp ding ni sien la. Thlirtuhai kan lawm cheu a. In rengin video nawka ei inhmu nawk ding ni raw se aw, mangṭha ro le. Hei, khuangpu rawn kal. Tuhin ṭhalaihaiin iemani zatin thla an inlakpui mek a. Tuhin dar 1 le minute 1. An rel timing tak hi dar 1 le minute 32 a. Tun darkar chanve hun kan la nei a ni chu. Lai hin tuhin chawl an la zuk nei a. Bethel Ministry khuangpu. Khuangpu drummer. Hello. हाँ, कहाँ पहुँच गया भाई, कहाँ पहुँच गया? Tuhin hi signature an thaw mek a, hi hin a key an print suok ding a nih. U Marema sign kha bon ber a ni kha. Nghaka so ba sa. Common signature hai kha. Hi Bethel Ministry hai signature a nih. A la tupa. Tlangval Hosana. Reels an siem a ni lai hin. Ricky chu mut chhuak tawh a ni maw? Ha? Khawngpu pawh a mut chhuak tawh e. Ka pa'n a siam a maw, hei hi 2022 September-ah khan. Tun an hang tlan nawk nawk an ta, an rel a hung ta. Bethel Ministry tuhin Aizawl, Sairang, Aizawl panin an suok ta ding a nih. An rel khawm a hung tlung ta a. Tuhin zan dar 2 chanve a ni ta a nih. Lam hi an tar met leiin lai hi. Tuhin Haflong a inthokin direct Sairang Aizawl a pan ta leiin Mizoram inzin hai hung awlsam ta. Anni khawm hi tuta crusade dingin lampui sit lei khan lampuia hung ding kha an hawphur em em a. Pathien remruotna khawm a lo ni thei nih hi rel a hung tlan a. Tuhin tlung takin relin an hung tlung a, rel tlung takin an fe nawk ding a nih. गाड़ी संख्या 15609. Crusade ei venga ropui takin Muolhoi an hung nei a. A hlawtling hle a, damna chang le thlarau le taksa damna chang tam tak an um a, chu lai chun ei lo inṭawngṭaipui ding ni raw se. Speaker, rawn bye bye rawh le. Bye bye le, bye bye le. Aw, kan inhmu leh dawn nia. Nunghak tlangval khawm iemani zat kan fe a, a van thla ding hin. Hi an rel chuongna ding chu a nih. Is ready to depart from platform number 1. We wish you a pleasant and successful No problem, no problem. गाड़ी संख्या 15610. Tuhin rel fe ding an ta. Tlung takin hin Aizawl zinga, zingkar dar 7 dar 8 velin Aizawl tlung takin an tlung nawk ding a nih. Bethel Ministry hai ei ṭawngṭaina mi tinin ei lo hriet ding ni raw se. Tlung taka Aizawl an tlung theina ding le rawngbawlna ding tuhin hi zo a hin. Thenzawl-a November ni 4 a inthawka ni 7. Rawng an bawl nawk ding a na, chu a ding chun ei ṭawngṭaina mi tinin ei lo hriet ding ni raw se aw. Tuhin an hang fe liem ta a. Keini khawm hi JLCC ṭhuoituhai le KTP ṭhuoituhai le iemani zat kan um a. Keini khawm in tieng kan inlawi nawk ta ding a nih. Tlangval zet ta. Hi tienga mi hi Guwahati fe ding a nih hi. Rajdhani Express tho a nih. Le kha chena khan vawizan video ei suktawp ding ni sien la. Thlirtuhai kan lawm cheu a. In rengin video nawka ei inhmu nawk ding ni raw se aw. Mangṭha ro le.